Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Administration na Career Counselling Awareness Campaign rungmihaira. Pettigrew College Academic Block kasem chizi khamili mashurthura. Manipur Sorkar Olpam Transfer Policy kathar semhaira. Leikhiya ngathor aja The Tangkhul Express wui pao chānmikei jing ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. School kala colleges bingwui vang career counselling eina awareness campaign DC Conference Hall Ukhrulli rungmihaira. Ranyei chi Ukhrul DC na thānda Indian Air Force 11 Airmen Selection Centre Guwahati eina makhok khamina. Katamnao 50 60 shikha college schools ngateiteidawui eina ranyei chili vāzanga. DC na ranyei chiwui kharin kala katamnao akha sāda kachihān ungshung khavai ningrin mathāda leilu kaji hānga. Katamnaobingna mathālāk eina nganākhuida ajawui campaign kasā hi eina Ukhrulwui katamnaola maikhayā samphangranu kajila SDO na hāngsanga. CO IIS ASC Wing Commander S Shanmugam na Indian Air Force wui ot ngarut kala otpam leida khalei hikathā hili zangpai khavai criteria bing maisa eina pheichitheihaira. 10+2 kupsang kahailaga physics eina otchan katambingna aircraft flying technical li zatpaiya kha kachikathāna subject chi makhuisākha arts, commerce options kateibing chiya ground duty, administration, logistics, accounts hikathāli zangpai kaji hānga. School, colleges na singkada khalei extracurricular activities, sports, literary, NCC hikathā hili katamnaobingna sharuk khuilu kaji hāngda hikathāli kazang tharan ninghakmeira kala chiwui advantage chi field hili kachungkha leiya kaji hānga. Chili vākazang katamnaobingnala questions kachungkha ngahānda interactive sālāk kahai program akha ngasāya. Ukhrulli khalei Pettigrew College Academic Block semda khaleiwui ot specification ngacheimi kahaiwui vang Tangkhul Katamnao Saklongna makhamayā phongshokhaira. Manipur Minorities and OBC Economic Development Society, MOBEDS wui Chief Engineer na work specification ngacheimi kahaina chiya. Pettigrew College wui academic block kala main gate kasemwui maramli maphākakhui leida khalei ngasankhui khavai college chiwui conference hall li aya joint meeting khuikāya. Kazip chili TKS, HKL, AHTA, Hunphun Village Authority wui mi nganingbing, Pettigrew College MOBEDS wui engineer kala subcontractor la vāzanga. Paona kahāng achahon tarik 11 thang Hunphun Katamnao Long, All Hunphun Tang Association kala Hunphun Village Authority wui mi nganingbingna college wui ot kasā chi vāyangda sāran masāsāthuwa. Ot kasāli ngacheiran authority na mangacheimiranglaga eina tangda ot masāpaimara kaji athumna chizamihai kasāna. HKL kala AHTA na vākhayang chili DPR athishurda foundation pillar chiwui mari chi rod 30 mm eina sāran 20 mm singsāya. Situi zangda materials shichinda khaleila standard makashungthuwa chiya. MOBEDS wui engineer na kahāngva detail project report DPR li mikahai chi ngachei khavai atungbingwui eina chizi khami kharāna. Work specification khangachei chi khi maramwui vang kala engineer la contractor li khi authority na chizi khami khala kaji hi TKS wui president Shimri Raising na khangahān sāya. Construction chi DPR wui athishurda sāki kajina kha ot chi technical sanction athishurda sāra kaji hi kahāng maramli engineer na hāngda chizi khami chi MOBEDS wui chief engineer na mikashokna. TKS wui president Shimri Raising na kahāng academic block semda khalei chili kashoi leihaira kaji hi engineer kala subcontractor nala hāngphathaira. Chithāda sāda MOBEDS wui chief engineer zangda ajawui tarik 17 thang TKS na kazip ngahothaira. Chili DPR wui technical sanction maram chi ngazekra chiya. HKL wui president Ngorpei Rakui na kahāng engineer eina contractor na cooperate sākhavai HKL na pora kahaina. Chief engineer chi Ukhrulli kālaga makashoi HKL li samphangra da phone li hānglaga samkaphangva mangavāthuwa da hānga. Ayawui kazip chili subcontractor Himanta na awui katongla phaning phalungra kaji hi hānga. La project hi ana masingkā tuingaimana kachila hāngshoka da hānga. Chili ngahānkakā sāda project chi contractor pāwui mang eina maphaninglu da TKS President na hānga. Ukhrul District li Pettigrew College himangna sorkar college sāhaokada achā eina mathāsang ngasakngailāk eina khaleina da TKS President na hānga. Pettigrew College hi Manipur wui rimeikap kachi kakhane college ngasāda Tangkhul huptana college chiwui infrastructure mathāngasak khangaina kachi hi hānga. Pettigrew College wui project singkakāli compromise kasā TKS na kalikha eina tangda mamayāmara kachi hi hānga. Pettigrew College wui academic block eina main gate kasem hi Keishamthong Thangjam Leirak, Imphal West wui Y Sunil Singh li khamina. Ot chi 2021 kum khayon kachāng Manipur Minorities and OBC Economic Development Society na khamina. Chi semkhavai lupā crore 14 li lakh 98, 15, 250 eina sākhavai khamina. Ot chi kachāng 18 wui alungli kupsangkhavai atam mihaida khaleina. Sorkar otpam transfer kasā kala posting khami maramli state sorkarna policy kathar yekshok haira. Manipur sorkarwui Department of Personnel and Administrative Reforms Personnel Division na achonthang chizi khami athishurda Manipur sorkarwui ot kasā zingkum angaret teomeikapta kachāng 6 kala sāngmeikapta zingkum 3 posting tāra chiya. Chithākha ot kasānao akhana otpamli zingkum akha kachāng 6 makāranglakha posting kateili mazatngasakmara. Hāngda khalei policy kathar hi sorkar kala sorkarwui agencies, PSUs, corporations, societies, agencies, commissions hikathālila zatnara. Transfer policy kathar kasem hi posting marna ngachei khami kathā mashokkhavai, apam apamli posting mathāda ngarinmi khavai hikathāwui vang kasāna. Transfer kala posting kasāli sorkar officer or official bingva hill areas kathāli teomeikapta zingkum 9 leiphalungra kachila zanga. Ot mathāda kasā officers kachikathāna hill areas li sāngmei ot sākha chikha zingkum 3 mataisangmipaiya da hānga. Sorkar ot kasābingwui transfer posting chi yangsangkhavai IT shikachin Manpower Management System singra. Transfers hi khangachā, khaying, marāng, kachāng atam financial year kuplaga sāra. Election li kazang sorkar ot kasābingliva Election Department li ngasanlaga sāra. Sorkar worshimwui chishotmebing khuikathui transfer kazat academic sessions kupkahai thili sāra da hānga. Sorkarna khami quarters masāshok kasāwui vang mi kathumli suspend sāhaira. Khangachā eina sorkar ot sāda pamkhavai shim khami chi kateina masā kasā makhamayāna. Disubul Za Singh kaho Physical Education chishotme akhali khami quarter Yengkhom Sushil Singh na masā kasāna da hānga. CCS, CCA Rules 1965 wui athishurda D Subol Singh li suspend kasāna da Youth Affairs and Sports Director D Phulen Meitei na hānga. Singh li suspend sāda leihaokada Imphal eina makānshokpai phumara da hānga. Lakhavak Moreh Primary Health Centre wui ward attendant SD Irengnei Chiru nala awui sorkar quarter mili masāshoksāya da alila suspend sāhaira. Imphal Langol Housing Complex li khalei awui quarter chi authorized makasā Senapati wui mi akhali mikasāna da hānga. SD Irengnei Chiru nala awui sorkar quarter mili masāshoksāya da alila suspend sāhaira. Imphal Langol Housing Complex li khalei awui quarter chi authorized makasā Senapati wui mi akhali mikasāna da hānga. SD Irengnei Chiru wui tungli disciplinary proceeding khuilapaida leiya. All Director of Health Services wui eina suspend sāhaira. Chiru la awui headquarters Moreh Tengnoupal District wui eina makānpaila leida lei. R&T Institute and Aviation Academy, Imphal, is organizing a one-day walk-in interview for international air hostess training and airport operational staff training on the 20th of May 2022 at Shalom Cafe, Wino Bazar, Ukhrul, from 9 a.m. to 3 p.m. The institute will be here for the second time. So far, the institute has provided placement to three of the trainees as cabin crew for Indigo Airlines from the first walk-in interview in Ukhrul. Join R&T Institute and Aviation Academy and live your dreams. Manipur NPF unit na party li nothāda mashoklākmara kachi phongshok haira. Maram hi Manipur MLA kala State NPF Unit President Awangbow Newmai na aya party wui Central Executive Council kazip Kohima li kahāngna. Ithumna phaningungpai, achahon thang Nagaland wui MLA makada akhana Naga People's Front wui eina shoklaga Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na kathān Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP li vāzang kahaina. Chithāda Manipur li shokki kaji ningkhamong maleikhavai Manipur State Unit NPF nala party li commitment kaphong maongna. Manipur Unit na NPF wui eina back out masālākmara kachi hi hānga. Newmai na kahāng party chili ara CEC li mapung phākhavai mibing mang kazangna. Khikha shokranu NPF li zangchingra da Newmai na hānga. Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday li na 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Pung akhali test thingkha shākhani sākapai Clinical Biochemistry Laboratory, RIMS Hospital, Imphal li haimihaira. Akap chi Beckman Coulter Machine DXC 700 AU hoda aya RIMS wui Director Professor A Santa Singh na tharkat kamiya. Rani chili Regional Institute of Medical Sciences wui Biochemistry Head of Department, Medical Superintendent in Charge, UCM staffs, kala faculty members bingna vāzanga. Professor A Santa Singh na kahāng RIMS li haimi kahai Beckman Coulter Machine DXC 700 AU chi latest akapna, chili test ayur ayayava sākapaina. Dhanamanjuri University li Deputy Finance Officer otpamwui vang thākazangli reject sākahaili tribal nao makhaningla kathum STs li zangkasā theikhuiya. Dhanamanjuri University Manipur official website athishurda reject kasā chi athumwui amingli makachā leikahaiwui vangna jiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Administration na Career Counselling Awareness Campaign rungmihaira. Pettigrew College Academic Block kasem chizik khamili mashurthura. Manipur Sorkar otpam transfer policy kathar semhaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.